Naimbaga malam tayo amin apo. Kitaan nyo man ta kaabayo no hampay nga sinerag ti Diablo. Agpili kayo kadagitoy 12 nga apostolesan nga mabugwanan no sino ti sinerag ti Diablo nga manglipot to kanyak. Basetan. Nga man ni Judas nagrigat nga akam na mo niya. Na dahito ti salsalud-sudak nga rod. Anya da jay panang sereg ti Diablo. Jay kaunggan panunot ni Judas tapno liputan na ti amo na plano ka di ti Diyos nga ni Judas ti mausar wano talaga nga trabaho la ti Diablo met. Kada kayo ko mga adda dito inay ada ko maplano ni Apo Diyos kada kayo ti maysa kada kayo ke agbalin nga manglilipot laman. Serken ti demonyo ti panunot na. Imagine data iso ti nang patanor king ka ni Apo Isos iso nang patanor king kuana inadalan na inayayat na in the end liputan na. Di pala aksyon ni Judas en kinagsakitan para kin ni Apo Isos. Nagkarkaryan na nga si kati Apo kin Diyos ko, imbagbaga pa dagiti adalan, oray no matay kami, agsaludo kam king ka, pagamon serken laeng ti demonyo ka, nagbaliktaden, napukawen day di kari, napukawen day di promises, napukawen day di pangayayo tapno alaen na kalanga, agbalin a disipulo. Kasi sa mo no daduma niya, no agin innaram da apo nakaswiswit wen siksikan to laeng agbalin kanto are na ti biag ko haang kanto agtrabaho agsiksik kawil kanto nagasawa da ka makita na nga nakasikawil dadta dagita agi kokokot saka ka sadot a babaay napukaw. Kasi mo't adi jay lalay babae mo won si kanto ti prinsipe ti biag ko. Di da pala na nabulbulanan nga agasawa da textmate nan. Ayan nan day di kari, ayan nan day di promises, ayan nan di kinapudno. Nga apay nga masapol nga adda manglipot, adda maliputan. Dayayan. Ajak amo ano kinakapsot ti tao, wenno sinerek ti Diablo. Lada kayong ton ti panunot, ituloy yun ton, no, agaawid kayo, aggugubat kay ton kadagita lala kayo. Nagrigat dito'y sasaaden ni Apo Isos kadagitoy mangrabii umuna ti umuna nga mangirubo kanya na daytay tinaltalik na ti umuna nga mangpasakit king kuana dagiti adalan na nga imbagbaga na umuna ni Judasen malpas na nga mangrabii pumanaw ni Judasen into no rigan-rigat dadtanto ni Pedron makikinarit pa'y nya ti kunana uray no matay ka matayak mat kunana ngam idir umay ti panubok ti biag na nya naganan namintlonton nga inlibaknak kunana nagtaraog ti kawitan namintlonton nga inlibaknak inayayat na launay dagiti nga adalan kanukit kitaan tayo kakabsat di say may story haan lang adalan ti dadduma dagiti kamang ti pamilya tayo nga ay ayatan tayo no dadduma isuda ti umuna kin immuna ang nakapasakit kanya tayo ti umuna nga nakapasakit kanya tayo no dadduma haamagkat nga DJ kaaruba tayo haamagkat nga DJ tao ti maestro tayo wano dyan ang isuro ka dati ti daksang gasat nga istorya ti biyag tayo uray ko na tayo kayat tayo mangkinhaan whether we like it or not nga ko na tayo ti umuna nga makapasakit kanya tayo DJ kamang ti pamilya tayo kas may isa nga ubing kuma nohaan nga maalwadan dananang kinitatang nohaan nga nasaya at ti siyempre no adumot pakarikot ang dananang kintatang nagado ti pakabisyanda survival lang nga rod ti biyagan nohan na maalwadan isupay laeng ti umuna nga makapasakit di ay ayatenda nga kunada nga anak da
Kanya-kanyang istorya, kanya-kanyang pagkapsutan, kanya-kanyang nagkurangan. Kasla ni Apo Jesus, dagiti adalan na nga imbilang na pamilya na, isuda ti imuna nga nang pasakit, isuda ti imuna nga nang lipot keng kuana. Kinumano daduma, no hantay maalwadan, isugarod nga sangka kuna tayo, da kayo nga naganak, alwadan nyo, taapaya, no daduma, isuda tayo ti umuna nga makadadael, ijay anak tayo. No spoil dem launay met, madimet. No sobra nga istrikto, madimet. Balanse, iso nga rod dayjay. No sobra di ayat mo, kung nangarod ka, naipakan mo di tamodom, kanan namot amin ta imam. No sobra di anos mo, agabuso met. No sobra nga istrikto, rebelde met. Pamilya pa'y la daytoy niya, pamilya pa'y laeng. Kano kitaan tayo daytoy panakalipot ni Apo Jesus, di same story, isumot laeng kanya tayo. Nagsakit met akan niya na, apaya kita umot anya pangrabii. Adalan na, kinadkadwa na, insursuro na ida. Pinakpakitaan na itinaimbag ka isuda. Nagbilbilib da, hindi deklarada, daytoyan ti arimi nga agnanayon. Kangitingitan ti gubat, timmalikod da amin. At damot adagiti nagtalinaod nga napudno, ngam awan ti agtagari, apaya mairamang ka iti kinapudno. Maysa dayjay. Ngam numan pa'y kas takakabsatap no matong palaeng, daytoy na niya naganan, daytoy misyon ni Apo Jesus. Intuloy na, mangrabiidan, iso daytoy last supper, daytoy liturhiya tayo tata, iso ti umuna amisa, nga inaramid ni Apo Jesus, rambakan tayo tata. The first ever mass nga naaramid, iso dayjay naudi apang rabi ni Apo Jesus. Kinaagpayso na no adalan tayo o regiti umuna pa ilang maibasa ko na arami den dagiti Hudyo daytoy beraka ko na beraka ko na dansa beraka anya dayjay manganda iti karne dayjay na idaton kalding uno karnero nga awan pakapilawan na tunwanda ikaanda iti tinapay nga awan libadura na awan tilaok na sadan to bitter herb napait. Mabalin nga parya, maumuti parya ijay, datayo at damo detay, i-demonstrate medyo seminaryo daytoy kat agparamid kami titinapay nga awan libadura na. Talaga awan raman na, literal nga awan raman na, awan ti baking powder na, awan ti asin wano asukar na. Dayjay ti tinapay da, iso nga napaot, uri agbiyahe dahan nga mabangles. Sada ikaan ti karne, santo panghimagas da, napait. Kada jay aramidan dagiti Hudyo da dyan, apay nga aramidan da dato, inya ti ramrambakan da, tinawon da ita apiesta, apa nang ipakita, ti panagyaman da iti Diyos, nga insalakan na idaan naggapo di Ehipto 400 years, nga adipen da, indaldalan na ida, nga rimwar ija Ehipto. Nya babaeng kin ni Moses endatan indaldalan na ni Moses nagyanda jilet ang nagreklamo da awan ti makan impakol na jay awan mainom impakol na ijay bato di Sinai nagpuswak ti danom agreklamo da awan makan napanti tokling idi kwan nagreklamo dan agriri da kin Apo Dios nangited ti uleg nagado nagaramid dati sinan uleg imbilin ni Apo Dios. Iso nga tinawanan, ramrambakan da dayta nga panakawayawayada. Iso daytoy beraka. Iso nga tunggal tawan, dagiti Hudyo, dagiti Israelita, ramrambakan dan dayta nga piyesta. Kani Apo Jesus napan nakipiesta. Kunanan, kadagiti adalan, in kayo iti balay, ni Jakamun daytan, no Torquato daytan, nalipatak tinaganan. Kanya ti kunana, isagana yo, ti pangrabii tayo. Imbaga ti Apo nga idta ti pangrabi na insagana da. Di same rito, di same nga kankanta. Inaramid da amin dayjay sinurot da ni Apo Jesus. Ngam anya ti nagdumaan na. Anyat nakaidumaan na dayjay piyesta ti beraka ken dayjay piyesta nga inaramid ni Apo Jesus anya dayjay. Innala ni Apo Jesus ti tinapay daytoy ti bagik. Kaninyo aramiden nyo daytoy apang ilaglagi piyo kanyak. Balikas ni Apo Jesus amis mo dayjay.
Kalpasan ti panangan na inala na ti kupa, daytoy ti darak. Inuman nyo, ti maibuyat ka dagiti amin at tao, tapno mapakawan ti basbasol. Awan dayjay nga rito, ijay beraka, ijay rito da. Iso na nga mismo, tinangibaga dayjay. Iso nagbalinan na, nga maudi apang rabii, tani Apo Isos mismo, nangilungalong. Iso nga ti maysa nga rambakan tayo tatangal daw, institution of the Eucharist. Ti panangilungalong ni Apo Isos tinasantuan a misa. Iso tayo ito, iso nga rod ti immuna a misa daytoy. Anya pa ti maysa nga inaramid na jay. Command of brotherly love. Panangikuman iti panagiinnayat, panagserbi ka dagiti kakabsat. Iso nga binugwan na jay saka dagiti adalan. Taimbaga na no inaramid ko datoy, rebeng yumat ti agbibinoggo. Rebeng yumat, kaya na nga saon, rebeng yumat ti agsisinerbi. Rebeng yumat ti agi innayat, impakitak ti kinapakumbaba nga agserbi nga agayat. Rebeng yumat, dayje ti command. Dayje ti bilin. Kadatay amin nga, iti na iboyaten, no sublyanan tayo niya, anya ti imbaga na pa nga bilin di jay. Di jay pagpartyan dati kay karnero, di jay dara na imilat da ijay sango di bautek, di amba kumanya. Tapno no umay ti angol ti patay, kayat na nga saun, labsan na. Dahil mapatay aming nga lalaki nga inauna, mapapatay. No, kayat na nga sa una Israelita kayo, labsan na ti angol ti patay na isalakan damanen. Katat ko na, datayo maten, haan laengan nga senyal, dahil tinapay ken arak. Haanen nga, dahil tinapay ken arak nga inumenda. Haan laengan nga senyal ti dara, ti karnero, no di na i-materialize kanya tayo. Anya dahil ti panag-materialize nan. Idi inruginan ti Eucharistia, ramrambakan tayon, materially, ni Apo Isos, babaan ti panakakonsagrar na, iso dayta bagini Kristo. Dayjay arak nga kunan nga inuman tayo, babaan ti panakakonsagrar na, nagbalin adara ni Kristo. Tinaimarka ti dara ti kordero, haanan nga di dara ti karnero nga maimilat, ijay ayan ti bautek ti balbalay tayo, no di na ibunyagan ka da tayo. Bunyagan ka, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Iso nga, no umay ti angol ni patay, no umay ti angol nga mangiturong kad niya tayo, iti agnanayon atuok, no kumano kitaan na tayon, addan nakamarka nga krus. Indelible mark ti bunyag, nga haan apulos maikat ka da tayo. Uray sa din no papapanam apamati, uray agalis-alis ka, uray no agwindow shopping ka ti pamati, haan nga maikat dayta nga naibunyag king ka. Iso nga na umayon ti angol ti patay addan paglasinan na king ka. Ngam no alikutag ka dayta nga cross, jak amo ano may no nasulpang ka mo dinabunyagang ka, mistik na nakaikan niya po padi, duwa ang nagbalin asara. No karupropam ta demonyo, imbes nga nagbalin nga cross, nagbalinan asara. Demonyo ka nga rod. Ngamhaan nga mabalin nga agbalin akas jay, addamar kamon, iso dayta, iso nga aglabasen, iso dayto yan ramrambakan tayon. Haantay laeng nga ilaglagip, is not just a commemoration, kunana day jay. No di reenactment, kasano di reenactment, naununag nga reenactment. Di first mass, isumat laeng daytoy misa tayo, tunggal misa. Ti pan nakaisalakan ti lubong, ti pan nakaibuyat ti dara na para iti pan nakaisalakan ti lubong. Kaanya ti misyon tayo. Dayjayan ti saludsod. Umanay ka di anabunyagan. Umanay ka di umawatak ti sakramento. Umanay ka di nga agkomunyonak. Buo ka di daytan a Kristiyano. Haan, adok kurang na. No agayat ka kunanan, daytay ka din aad da puso na, dayjay aramidem.
Isungarti ko na tayo ka, ti nabiyag nga ibanghelyo, haanin nga mabasad to, yan lang nga mabasad di Biblia nga, igpilan tayo nga pag-aapaan no sinno ti usto. Da kami di usto ko natin nasantuan na surat, uri ka nagmalmalim tayo nga agi inablat, no di mo ammo ti agayat. Uri ka agmalmalam tayo nga aggugubat ita nga ibanghelyo no awan ti ayat ti araramidem kin ni kabsat mo awan to pay laeng. Ti misyon mo anabunyagan, ti misyon mo nga namalditan iti dara ti kordero, iso ti mangited ti podpodno nga ayat. Umuna, iti pamilya. Adda ayat na dijay panagserbim iti pamilya, mabalin met nga dijay agasawa, di panagserbi ti pamilya ke very minimal. Mun agsapsapol ka para iti pamilya, mun agtrabaho ka para iti pamilya, ngam no agkomplain to payla dijay pusom, no agkitakit to payla dijay pusom nga mangited iti dayta nga ayat mo ken ni pamilyam, awan kurang to paylaeng. Nagsakit nga panunutan nga datayo nga sakit tayo nga Ilocano, Pilipino. Sa tayo wala ma-apresyar, deje kamang ti pamilya tayo, no pumusa yan. Nagmadi. Nilulang mo, kakaasing agbibiyag ijayan, di pa'y mapanpansin, makauma mo gamin nga tarak na ulit-ulitin na nga rin ibagbaganan. Nagsulit mangaminan tabigat aldaw malum ka si kamangsong sukat di pampersnan. Kinagadumot ti pakarikotam. Aging gana nga maumakan, alaan nyo mamaita. Agpipinasa kayon. Inton na tayo, aging dadanog ka, Apo, magawanin na ka po. So kagurgurang umay kitaan na kita umay agpumunpon nga agin nakabaybayag iti balayda nga na imasayag handa magsangsangit idadadtuyin umay da agin dadanog nga pagkawanan na gunggo-gunggonan na oy isardeng mo no, nagdata sino mangakop kinapong mo alangan nga siyak. Yeso nga ako nakadagiti akulit papanawon nyo ay kuno ginunggunan nga ito nagbaliktad kas ano nga rudan. Uno nagtaray jay saka tipo daytay pagyanan ti ko tipo neraria. Niso ti ko saka lagi sa sangit tata idi si bibiyag inayat mo kurang met. Idi si bibiyag inted mo Dios usto nga ayat mo king kuana haan meket. Adda magkitakit na di ayat mo idi. Iso ti bagbaga na dito'y kakabsat. Dagi ko mararamidan tayo uri di pamilya. Daytay adda puso na. Tamabalin tayo, timangted, ngamhante agay ayat, haan nga amin nga mangmangted agay ayat. Nagsulit nga panunutan. Idi manan, naggangganad, naglayos. Iyag ti simbahan dagita bado, ti intay ipan, itulong. Ipakpakaasik lang nga rudan nga ti ited yun, ti mabalin nga usaran. Kinabasbasadag tapantar awan nalayos amin apo ti apamuitad lukatan mi trahe di Buda nalayos nakatrahe garud sino ti mayat nga mangusar nga kadaanan nga gilyelo agtrahe ta nalayos anya nga rod mo aggangganad naka-Amerikana anya nga rod mati kas ano nang ted ka nga agpayso ngam usto ka di. Aglangoy-langoy datta nga rodo malaylayos da ka nakatrahe baka dapay corona na. Apay kalangarod ni kung kunakhaan nga aming nga mangmangted agay ayat kati i-require na daytoy idi inaramid ni Apo Jesus kadagiti adalan na daytoy napnuan ayat uray no liputan da nabuhusan iti ayat napunpunno iti ayat. Isugar nga sangka igunam-gunam ko, tatay. Nakadado dagiti bisita tayo nga agpilgrims tatay. Di pa'y makadalos dagiti para dalusan. Kati ko na laanusan nyo, uray no. Siyempre agdalos dadtadan to man, hantay mo mabaling nga pasardengan. Laanusan nyo, ikan nyo ti ayat, uray data pa nagdalos, uray data pa nagisimpa.
Tama, baling ka mga umay ito, aginda dalaw, sa umay aginda dekorar, tamay mayat laji picture mo, pasikat. Dapay nagkuna. Apa, umay kam to agbisita no bigat, ita, simbahan mo, uwan, agpicture tantaw. Nyati umay agbisita iglesia, wana umay nakapicture. Anya laki din ay laki nasaya at mga taa barbaring na kumpleto na mo di kararag na alham mga dangkes nga di bagbagan na di kakabsat kadagiti amin nga aramid tayo panagserbi man iti pamilya iti kabsat kadagiti trabaho tayo ti ibagbaga na di jay tinayon ti kinakristyano tayo agserbi ka nga napno iti ayat nabuhusan ti ayat tahaan nga amin nga nagagat agay ayat haan nga amin nga mangmangted agay ayat haan nga amin nga adda akem na agay ayat uray na si katika pipintasan ti inaramid no ham mo binuhusan ti ayat awam mo laeng mapo agkapsot di kina kristyanom iso da ti imbilin ni Apo Jesus di inaramid ko agsisinerbi kayo met. Uray babasit laeng nga aramid no nabuhusan ti ayat rumuar di jay pudpud no akina kristyano tayo. Muso ti kunak didamok itoy. Agaramid kayo ti abong-abong yo, tag procession tayo. Apo nagaramid damot, lapiman kasla MRF, material recovery. Ay ko nanan sa dajayan, nangaramid damotan, adda mo palangkahan, inikanda mo krusnan, adda mo duangan nyog na nagkinastan. Kasla dati pagbasuraan mo, ayan na ti ayat na, basta adda father. Ang kitain. Jay mo may sa nakarami din ti ubong ti baboy, nakadinalusan na basita, nakaang-ang doon. Kasla, ayun na nga ro di ayat na di jay. Tatan ko apo pe, pinapintasan meten, at dapay dagiti produktudan, dagiti sabsaba kada asinan, at dapay bakiti itlogan, makapispisa mo nagpintas meten. Hindi man pandagayam alaang ka nang idulin dapay laeng mat. Yak amo. Hamat. Kunakla. Hamat. Kinagado na iranod, pinagpakantay kadagiti ubing, pinagpakantayo kadagiti daddo mga nagtrabaho na iranod. No di nga roti kong kunak, uri nagsimple nga aramid. No, nabuhusan ti ayat. Ham mga masapol nga nakangingina. Ham mga masapol nga agpatakder ka iti kapitulyo tap no makita da nga agayat ka. No. The formation of the heart kunana da iso ni Apo Isos impakita na kadagiti adalan. Iso ti kaharit ko magkadagiti mabugwan tatta. Barbaring awan ti hudas. Awan ti hudas kanya dadtoy mo pa gijakin poy kay taon. Masino ti agbaling nga hudas. Serkon ti demonyong dakesan. Iso ti kung kunak uray pala ang di pa nagserbi di pamilya, haanin nga nagsisamuyo ti living nya naganan, ti si bibiyag nga sa uni Apo Diyos, haanin nga inungatan, haanin nga dahi ti kanya dakkelan ti kwa, our way of life, jiwagas ti panagbiag tayo, iso ti nabiyag nga ebanghelyo, no pagtuladan ka ti kinapakumbaba, naan pagtuladan ka ti panagserbi ka addaan ayat na, no pagtuladan ka iti pamakawan, tamay sa nga may mensahe na ka mamakawan, no pagtuladan ka iti pudpudno nga ayat kinikabsat mo, nabiyag ka nga sa uni Apo Diyos. Uray maikabesam amin nga sa uni Apo Diyos, itok-tok mo taulom nga ikabesam. No nakatangtangsit ka mga di ka mo agayat, pagtangtangsit mo pa ita sa uni Apo Diyosen, si katikalalainganan haan nga agbalin iti kinakristyano. Iso nga tat nakakabsat nagmaya dati pa ng ilungalong ni Kristo. No, imaginan tayo, no panunutan tayo, ipapuso tayo dati aramidan tayo para kengkuana. Awang kumanti agdubdubli nga kwa kanya tayo, awang kumanti agsublin. Iti kinakapsot kin kinadakes, no ma-imagine tayo dati kinasantuna, ala nakapsot tayo, talagang agsubli-subli dati kinakapsot. Ngam no tartari gagayan tayo di jay pudpud no nga kaipapanan na dati ramrambak tayo tata nagdalos ko maapuso naka may mayat nga intensyon dahi ta apuso nagmayat nga panggap ko dahi ta apuso no imaginan tayo di jay sakripisyo ni Kristo ay kaawan dua-dua nagsanto tayo
Alad binugwan na dagiti saka ti adalan. Bang nang ipakita laeng ti panagserbi dayta, ngam di panangibuggo na ti dara na iti sangalubungan. Imbukbok na ti dara na, binugwan na binoyatan na ti sangalubungan. Naaramat daytan ti bunyag ken tinasantuan a misa. Pinunas nan ti basol haan laengen nga saka, no dikit di basbasol ti sangalubungan. Anya pay lati pagkumplenam. Anya pala ti pagreklamuam, anya pala ti berukam dayta nga ayat nga impakitanan. Nalayta agundaway maaramid ti panakabugo dagiti kakabsat tayo ti saka, rambakan tayo ti panangbugo mo ni Apo Isus ken panangi command namet, panangibilin namet ti panagbibinog ko kayat nga saon panagserbi nga daan kinapakumbaba ken ayat kabayatan na makanta dagiti umiso a kanta.